шу салфеткалар, макаронлар, уьлешеген затлар, къатынгиши алып барагъан, эргишилеге берилеген носкилер, шу затлар, шу затланы да, къардашларым, алдагъы йыллардан берли де эсгерип юрюйбюз, шу адатланы да къоюп юрюйбюз. Неге тюгюл эсе, бугюн бу сагьат мен болуп эте бусам, бу ерде бир пакъыр къардашым бар, къурдашым бар, хоншум бар, шо бираз талчыкълыкъгъа тюшюп, о да эте дагъы деп айтып этеген зат. Шондан бай болгъан да ёкъ, ярлы болгъан да ёкъ, къардашларым. Садагъа этме сюе бусакъ, шулай этейик. Шо байрам гюн атасы барлар уллу хазна, атабызны сююндюрейик. Анасы барлар уллу хазна, аналаны сююндюрейик. Сюйсек савгъат этип, арив сёз булан, ижеген сёз булан. Шо ораза къутлап гелеген яшланы да сююндюрейик. Шо болмаса, бир байрамны манияты болмайгъандай йимик бола. Оразангны Аллагь къабул этсин деп гелеген яшлагъа да, ола бола бусанг, шогъар да къол узат. Садагъа эт. Муна, къардашлар, къалгъан адатланы, ола юмурткъа берейим деп айтып айтагъан адам бар буса да, гьар заманда да шо адат булан бизин ораза байрамны бир белгиси йимик юрюлген, ола шону алмагъа да, бермеге де ярамай, болмас. Ола шо да башгъа борчгъа аны ичине гирмей, тек шо адатгъа гирип, къарагъали, огъар бу гёйлек уьлеше, бу огъар майка бере, огъар носки берди, о къатынгиши буса аш салма да тарыкъ. Ва о гелген адамны сумкасын алма тарыкъ, оьзю де орнуна бир затлар да берме тарыкъ. Шу байрам талчыкълыкъ тюгюл чю, къардашларым. Байрам эркинлик. Байрам гюн сагьланы бермеклик не зат булан байлавлудур? Байрам гюн сагьланы бермеклик байлавлу, шо мен байрам этеген заманда мени йимик бир ярлы яшайгъан адамны да настроениясын гётерейим, бираз маишатлыгъын эркин этейим, кисасында бир-эки капеги болсун, уьюнде ашлыгъы болсун деп айтып берип, сююнч бермеклик. Биз бусакъ шо адатланы зор булан юрютюп къоюп, къардашларым, артыкъ этип къоябыз. Шо адатлар булан байлавлу затны къоюп къояйыкъ, къардашларым.